Because Porque she stayed home because it was raining. ella se quedó en casa porque estaba lloviendo. Since Ya que he couldn't attend the meeting since he was feeling unwell. él no pudo asistir a la reunión ya que se sentía mal. Therefore, Por lo tanto, he didn't study for the exam. Therefore, he didn't do well. él no estudió para el examen, por lo tanto, no le fue bien. Consequently, Por consiguiente, the weather was bad. Consequently, the event was canceled. el clima estaba mal, por consiguiente, el evento fue cancelado. Thus, Así, she saved money every month. Thus, she could afford the vacation. ella ahorró dinero cada mes, así que pudo permitirse las vacaciones. Due to Debido a, the flight was delayed due to bad weather. el vuelo se retrasó debido al mal tiempo. Subscribe.